Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rekan-rekan, kali ini kita berjumpa lagi dengan Visual Media Project. Saat ini saya akan mencoba mereview kamera Sony Semi Pro dengan merek AXR MC 2500. Nah, ini masih dalam dus, kemudian saya akan unboxing produk ini, kemudian saya akan mencoba melihat perlengkapan daripada kamera ini apa saja. Nah, kalau begitu saya dibantu dengan murid saya sebelah saya ini. Kemudian kita akan coba sama-sama melihat. Ini dusnya. Perlengkapan daripada kamera ini kalau kita beli dari toko harganya sekitar 13-15 juta. Kemudian dimana dokumentasi daripada kamera ini biasa, mulai dari manual booknya, baik secara lokal artinya bahasa Indonesia sampai dengan bahasa-bahasa negara lain. Sini udah lengkap semua. Kemudian yang kedua, di sini juga ada kartu garansi resmi. Kalau kita beli secara resmi, bukan palsu maksudnya. Kemudian yang ketiga juga ada brosur-brosur yang lain yang menambah wawasan tentang kamera ini. Akan direvisi lagi. Kemudian yang tidak kalah penting juga di sini disertakan yaitu CD yang tujuannya untuk apa? Untuk memperjelas bagaimana penggunaan dan cara penggunaannya agar kamera ini menjadi familiar pada kita sebagai pengguna. Oke. Selanjutnya kemasan dan dalam boxnya saya ambil masih terbungkus. Ini isinya, lihat sini. Biasa sebagaimana umumnya kamera video itu yang pertama saya lihat satu persatu dulu perlengkapannya, fisik totalnya. Kemudian perlengkapannya adalah ini ada kabel power untuk recharge. Kemudian di sini juga ada mic. Mic ini tadinya bisa dibuka seperti ini. Nah, ini saringnya atau filternya. Kemudian kita juga bisa pasang sendiri. Nah, kemudian ini ada jacknya adalah stereo. Nanti cara masangnya bertahap. Saya akan lanjutkan dengan pemasangannya hari ini. Coba saya buka dulu pengapaannya. Yang berikutnya adalah ini pelindung viewfinder. Nanti kita pasang viewfinder sini. Kemudian ini juga apa? Box atau wadah untuk baterai atau charger. Kemudian perlengkapan yang lainnya ini baterainya. Kemudian di sini juga ada adaptornya. Ini diambil. Oke, nah ini silakan pasang adaptornya, dipasang punya. Kemudian di sini ada slot ekstensi untuk USB. Kemudian untuk mass storage dari kameranya untuk memindahkan dari kamera ke komputer. Kelengkapannya itu. Kemudian saya akan coba dilihat kemampuannya. Oke. Kita lihat dari depan dulu. Nah, ini lensanya, tutup lensanya kita bisa lepas. Dan ini sudah bisa menggunakan kamera seperti halnya kamera DSLR. Sini ada ciri labelnya, ada ukurannya. Dimana mulai 1,8 per 2,9 sampai dengan 34. Artinya di sini mampu zoom 12 kali. Kemudian secara digital atau optikal dengan digital. Sehingga apa kamera ini mampu mengambil gambar istilah zaman sekarang disebut dengan bokeh. Bokeh itu artinya apa? Bisa fokusan terang, kemudian di latar belakangnya blur. Nah, bisa secara otomatis dan secara manual. Nah, di mana settingannya kita akan lihat selanjutnya. Nah, kemudian yang kedua di sini ada tombol
Ini tombol ini gunanya untuk apa? Untuk memfokuskan manual. Ya, kalau auto otomatis. Ya. Nah ini yang manual, kemudian juga ini white balance, kemudian apa? White balance set. Jadi kita mudah sekali menggunakan kamera ini desain sedemikian rupa sehingga apa cukup dengan menekan tombol yang ada di luar kita bisa menyesuaikan dengan apa? Dengan suhu atau cuaca atau cahaya yang ada di ruangan tertentu. Ya kita sesuaikan dengan yang sebenarnya. Kemudian yang berikutnya di sini juga dilengkapi. Ya, di sini untuk tampilan LCD-nya. Jadi kita selain menggunakan viewfinder atau di tip, kita juga kita bisa menggunakan lensa, maksud saya LCD atau display yang bisa kelihatan ini kelebihan. Nah berikutnya juga bisa disetting. Di sini ada settingannya untuk menyeting tampilan di layar ini. Selain untuk mengambil gambar, juga tampilan-tampilan yang sudah kita rekam di dalam itu nanti kita bisa tampil di sini. Kita lihat bisa tampil secara thumbnail atau secara tulis. Kemudian yang berikutnya di sini juga ada kelengkapan yang lain yang berhubungan dengan ini pegangan di sini. Pegangan tangan kita, handle kita itu ada fasilitas zoom, zoom out. Juga biasa yang lain ada rekorder di sini untuk merekod on off, dan di sini juga sama. Terus di sini juga disediakan dua dudukan untuk memasang lampu, ya bahkan 3. Yang pertama lampu bawahan sendiri adalah ini, kemudian bisa di extended ada 2 dudukan kalau kita perlu lampu lagi yang lain. Kemudian di sini juga di panel atas itu juga ada 2 lagi, dimana sama fungsinya antara record yang ada di sebelah sini. Kemudian ada record tadi di sini juga ada, di sini juga ada zoom di handle cari kita ada zoom atas, di sini juga ada zoom lagi. Jadi memungkinkan barangkali apa? Barangkali kita tidak menggunakan di sini, kita bisa gunakan tangan kita di sini pada saat itu mungkin kita bisa menggunakan. Barangkali kalau kita sampai tangannya jadi itu itu kelebihannya. Atau mungkin bahkan kalau taruh di bawah, khususnya untuk di bawah pada saat yang ambil shoot yang di bawah view kita, artinya di bawah untuk low angle atau ya high angle barangkali. Nah itu bisa main di sini, terutama biasanya untuk low angle di sini. Nanti bisa pakai seperti itu, kita mainkan di sini. Nah, kalau sebatas di bahu, biasanya pakai ini. Caranya itu biasanya. Nah kemudian di sini juga Pak, di sini juga ada fasilitas yang mic ini kita bisa pasang di sini. Kita buka kuncinya. Nah. Pasang mic-nya di sini. Kemudian kita masukkan jack stereo. Merah ini. Nah, itu. Kemudian dua pasang bikin bunga biar sini ada. Nah. Nanti bisa pasang sendiri lah. Pasang boleh, kalau tidak juga nggak apa-apa. Ini bisa sifatnya fleksibel dan bisa berlepas. Tujuannya untuk apa? Untuk melindungi mata kita kalau mau dipasang. Kalau nggak pun nggak apa-apa. Nah, kemudian berikutnya yang terakhir ini. Coba pasang baterainya. Baterai pasang. Ini kita pasang baterai caranya.
nyalakan. Kalau melepaskan tekan ini, lalu kalau kita memasangnya, kemudian kita coba menyalakan powernya. On. Di sini kelihatan ada Sony. Nah ini displaynya. Kelihatan. Nah kemudian kalau kita mau mulai, itu udah ada biru. Kalau kita mulai gambar, kayak gitu. Terus, nah kemudian kalau kita nyalakan lampu, nah, itu perbedaannya. Nah, itu rekan-rekan sekilas tentang review Sony kamera prosumer Full HD 1920x1080 resolusinya di sini. Ya. Kemudian di sini digital, optiknya 24 dan digital 200 kali zoomnya. Itu bisa mainkan demikian rupa. Ya. Sampai di sini review kali ini dari Visual Media untuk kamera Sony prosumer tipe AXR MC 2500. Terima kasih atas perhatiannya. Sampai jumpa kembali di review-review yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.